koj yeej paub hais tias yog leej twg. Es peb tuaj qhov no tuaj nco txog thiab tuaj hawm koj ua tij hais tias hnub no yog hnub kawg uas peb yuav pom koj lub ntsej muag. Hnub kawg uas koj ua tij yog koj yuav tau ntsib peb tim ntsej tim muag. Dhau qhov no tod ces yog dab ntub npau suav. Tiam sis hais rau koj ua tij hais tias koj lub koob lub npe, koj lub ntsej muag luag ntxhi yuav nyob daim ntawm peb sawv daws mus tsis tag li kawg. Peb yuav tuav koj ua tij lub meej mom, yuav tswj koj ua tij thiab yuav khaws koj ua tij txoj kev ntse koj muab tau los rau peb cov uas sawv daws koj ib sab no mus kom txog hnub tsis muaj peb. Yog peb ua tau, peb haj tseem yuav muab koj txoj kev txawj kev ntse, koj txoj kev zoo thiab koj lub koob lub npe hais rau peb tsev Hmoob Xyooj tej me tub me nyuam, tej xeeb leej xeeb ntxwv, kom lawv nco koj lub koob lub npe, khaws tau koj txoj kev txawj kev ntse, txoj kev zoo, txoj kev ua ib tug thawj coj mus kom tsis tag tsis kawg, los mus kav peb tsev Hmoob Xyooj lawm yav nram ntej mus ntev ntev nawb mog. Lus yog tham rau koj ua tij, koj yeej paub hais tias kuv thiab koj thiab peb ob peb tug ntawm cov tuaj ntawm no ze koj npaum li cas, muaj qab muaj tsuag, peb sawv daws noj ua ke. Es hnub no tsis muaj koj ua tij, koj ua tij yuav mus, peb tuaj hais ob peb lo lus li no rau koj ua tij ua zaum kawg xwb nawb mog. Kuv paub hais tias cov uas paub paub koj thiab ze ze koj li kuv, ces peb kua muag yeej los tsis tu nawb mog. Txawm li ntawd los lub kua muag hais rau koj ua tij hais tias peb lub kua muag poob xa koj ua tij mus kom cuag poj cuag yawm, koj yuav mus plis yuav mus nrhiav dua ntaub dua ntawv, yuav rov qab los, yuav los mus tso xeeb ua peb tsev Hmoob Xyooj ib leej tub, es yuav rov qab los mus kom muaj lub laj fab tswv yim, kom loj tshaj qub, kom dav tshaj qub, es kom txawj kom ntse tshaj qub, tu ntaub tu ntawv los kom paub, lub qhov muag los kom pom kev, es tsis txhob zoo li koj tij hais rau kuv txhua txhua zaus. Es kom koj los mus ua lub neej tom ntej, koj txoj kev txawj kev ntse, koj muab nthuav mus pub rau peb cuab Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Es mus zoo koj nawb hlob nawb mog, nres xeem Hmoob Kos, peb sawv daws yuav hlub thiab hmov tshua koj mog. Thov txim ntau ntau nawb cov kwv tij sawv daws. Txhua niaj txhua zaus kuv hais kuv lub kua muag yeej tsis los, tiam sis zaum no tij laug Zoo Kos thiab kuv tij laug no, peb sib hlub npaum li cas, peb nyob hauv lub zej lub zog, hnub no tij laug tso wb tseg, wb kua muag los los nawb mog nej cov me nyuam sawv daws. Nej tam ib leeg txiv los wb tam ib leeg tij ntawm wb, ntawm peb cov no txhua leej txhua tus, es wb kua muag thiaj los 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 nej zam lub txheej nawb mog, zam lub txheej. Ob peb lo lus rau cov me nyuam nej sawv daws txhua leej txhua tus nawb mog. Thaum nej txiv ua lub neej nyob, nej txiv yog ib tug neeg thoob tsib to nrog, ib tug neeg xav kom muaj kev phooj kev ywg. Nej txiv txoj kev uas nej txiv ua rau, tsis yog ua rau nej txiv, Nej txiv ua pub rau peb cov sawv pem no thiab nej cov me nyuam txhua leej txhua tus. Nej txiv txoj kev phooj kev ywg nej txiv muab nthuav zoo li puag ta txiv Zoo Lis hais, nws muab nthuav mus thoob peb 18 xeem. Txoj kev phooj kev ywg cog tau dav mus rau lwm cuab lwm xeem. Hnub no nej txiv lub cawv xeeb cawv lav, nej yeej pom tau hais tias peb cov tuaj hauv no tsis yog peb tsev Hmoob Xyooj xwb, tiam sis tag nrho peb lwm cuab lwm xeem tuaj hauv no tag nrho. Yog lub caij nyoog ua tau thiab peb ua tau lub siab xav, es peb caw koj txiv cov phooj ywg tuaj mas ntshe hnub no nej yuav nyob ib hnub ntawm nej mloog nej txiv cov phooj ywg cov lus hais tias nej txiv cov phooj ywg ntau npaum li cas thiab nej txiv cov phooj ywg hlub nej txiv npaum li cas. Tiam sis lub sij hawm tsis muaj, es peb tseem caw tsis tau lwm cuab lwm xeem los hais rau nej cov me nyuam. Nco ntsoov nej txiv txoj kev zoo nawb mog, nco ntsoov nej txiv txoj kev zoo. Nej txiv tus hneev taw, nej txiv tsuj, nej txiv tseem mus los nej tus txiv hneev taw tseem nyob ntawd nawb mog, nej txiv tus hneev taw nyob ntawd. Es vam hais tias nej yuav los tsuj nej txiv tus hneev taw, yuav los ua ib yam li nej txiv ua. Txhais tau lo lus Amelikas hais tias nej yuav los fail nej txiv nkawd shoes nawb mog. Es hnub no txiv tsis nyob lawm, es nej cov me nyuam nco ntsoov ua zoo zoo li nej txiv hais. Peb cov no yog nej txiv cov kwv, peb sawv daws yeej mloog nej txiv cov lus. Es hnub no peb thiaj los nyob qhov no, thiaj los hais rau nej nawb mog. Thaum ntawd hais rau nej cov me nyuam, hnub no txiv mus tsis zoo li txhia niaj txhia zaus lawm nawb mog. Txhia niaj txhia zaus txiv mus txiv kom nej thauj txiv mus ib chim, txiv yuav kom nej rov qab tuaj tos txiv. Tiam sis zaum no txiv mus ces txiv tsis hu kom nej mus tos txiv rov qab los ib zaug mog. Txiv yuav mus tag nrho ib txhis, txiv tsis los lawm. Nej cov me nyuam nyob tsis muaj txiv los nej txhob tu tu siab mog. Peb cov nyob ntawm no puav leej yog nej txiv cov phooj ywg, yog nej txiv tag nrho. Nej txiv hlub nej npaum cas peb hlub nej npaum ntawd nawb mog. Hais rau nej cov me nyuam, txoj kev poob lub kua muag, kuv xav kom nej poob txij hnub no, hnub no txiv mus ces nej poob txij hnub no nawb mog. Tiam sis kaj ntug tag kis nej zoo siab hlo hais tias nej txiv twb yug tau nej, nej niam tuag puag thaum nej ib txhia tseem me me. Peb cov no tiag cov hais kom nej txiv mus nrhiav ib tug niam los hlub nej, tiam sis nej txiv hais li cas? Nej txiv hais tias nej txiv yug tau nej ib pab coob coob, nej txiv yuav mus yuav ib tug los tsam hlub nej txiv xwb tsis hlub nej. Es nej txiv thiaj li nrog nej nyob nyob los txog hnub no. Nej txiv pom tau hais tias hnub no nej sawv daws cov muaj cuab muaj yig los yeej muaj lawm, cov tsis tau muaj los nej yeej hlob ua li hnub lo lus tias tshuaj hlob tiav ceg. Nej txiv mus los nej yeej nrhiav tau noj tau haus, nej yeej pab tau nej tus kheej lawm. Nej txiv thiaj li mus, nej txiv thiaj txo siab plhuav hais tias zaum no nej txiv mus, es nej txiv tso siab lug. Es yog nej cov me nyuam tus twg kaj ntug tag kis tsis muaj lub npe txiv lawm, nej cov txiv hlob txiv ntxawm, nej nco nej txiv ces nej hu peb ua nej txiv nawb mog. Hu peb ua nej txiv, hu peb ua nej niam nej txiv. Peb lub suab yuav tsis zoo nej txiv lub suab, lo lus tsis zoo nej txiv lo lus, tab sis peb txoj kev hlub nej, peb yuav hlub nej tas li nej txiv txoj kev hlub nej txiv muab pub rau peb. Es peb yuav los sawv ntawm nej txiv lub xub ntiag hais tias peb yuav saib yuav xyuas nej cov me nyuam kom tsis pub nej tau txoj kev txom nyem. Es ib lo lus los sawv ntawm nej cov me nyuam lub xub ntiag hais no rau nej xwb na mog. Es nej txhob quaj lawm, khaws nej txiv lub npe, khaws nej txiv txoj kev zoo coj mus xyaum ua neej dawb mog. Es kaj ntug tag kis los puas yog tom ntej, vam tau hais tias nej cov tub ib tug yuav los rau nej txiv nkawm khaus, yuav los ua nej txiv tes dej num, ua nej txiv ib txwm ua rau peb cov kwv tij mus rau yav tom ntej na mog. Dhau ntawd hais rau nej cov me nyuam, nej cov tub na mog, nej los ntawm no thaum nej txiv ua neej nyob, nej txiv yeej pab pab peb cov kwv tij txhua leej txhua tus, pab pab lub koom haum. Thaum pib xyoo 1900 txog 2009 los mus txog lub sij hawm tam sim no uas nej txiv tau tso peb sawv daws tseg. Tiag tiag, yog Pob Tham Ntsuab Txus, tus qub Pob Tham nyob ces nws tau ces nws yuav tuaj qhov no, nws yuav tuaj muab daim ntawv no rau nej txiv, tiam sis mas nws muaj chaw tawm mus sab nraud lawm, nws tuaj tsis tau, nws muab rau kuv nqa tuaj. Daim ntawv no yog ib daim thaum uas nws ua tas nws thwm nws muab ua rau, yeej hais tias yuav muab npaj muab rau los qhuas nej txiv txoj kev los mus pab peb cov kwv cov tij sawv daws. Tiam sis los rau lub sij hawm ntawd ces cia li muaj cov kab mob na, muaj cov kab mob COVID-19, ces peb thiaj ua tsis tau lub rooj mov los mus qhuas rau peb cov thawj neeg ntawm peb tsev neeg. Hnub no nej txiv nyob tos tsis tau nej txiv daim ntawv qhuas nej txiv, tu siab kawg nkaus. Peb cov nyob koom haum los peb tu siab kawg nkaus. Tiam sis hais rau nej hais tias yuav nqa tuaj cob rau nej cov me nyuam, nej khaws ua ib qho kev nco txog nej txiv hais tias nej txiv tau ua ib teg dej num pub rau peb tsev kwv tij Hmoob Xyooj los tau 23 lub xyoos los rau hauv lub koom haum, los tau 13 lub xyoos rau lub koom haum na. Es yuav muab cob rau nej cov me nyuam. Tag ntawd, thaum lub sij hawm peb ua cov ntawv no hais tias yuav los qhuas nej txiv, kuv yeej mus thov rau hauv city lawv ua ib daim ntawv qhuas txog nej txiv. Ces nyob rau hauv no muaj daim ntawv los hauv city los thiab, muaj ib daim ntawv los hauv lub koom haum, nej txiv lub koom haum los peb nej lub koom haum Xyooj Fraser County, yuav los mus muab rau nej cov me nyuam. Nej khaws coj ua koob ua hmoov na mog, saib ua dab neeg cia hais tias nej txiv yog leej twg, nej txiv tau pab peb tsev Hmoob Xyooj npaum li cas. Es nej cov tub yog nej los ib tug twg los los tau na mog. Me ntxhuav, nej sawv daws sawv no, vam tau mas. Ces daim no na, daim no yog daim uas nej txiv tau los mus xawj ua ib tug txwj laug nyob rau lub koom haum. Txij thaum peb pib los mus txog rau lub sij hawm Pab Thas Ntsuab Xus nws tag nws qhov chaw, ces koj txiv cia li ho tau tus mob, ces thaum kuv los ces kuv thiaj li tau hu rau koj txiv, ces koj txiv hais tias koj txiv tau tus mob ntawd koj txiv tuaj koom tsis tau peb, xawj tsis tau ua npuaj, ces thiaj li los mus xaus rau lub sij hawm ntawd. Ces daim no yog daim los mus qhuas koj txiv, hais txog ntawm koj txiv los mus ua ib tug txwj laug na. Ho nyob rau no ces yog daim los tom xis los muab cob rau nej cov me nyuam. Nej coj mus khaws ua ib qho dab neeg cia hais tias nej txiv tau pab peb cov kwv tij npaum li cas na mog. Dhau ntawd, ua tsaug tshaj plaws rau peb cov thawj lwm tub ncig thawj qav tub num, txij li tus txiv taw kev mus txog ntua rau tub tu vaj tu tsev txhua txhua txwm nawb mog. Peb tsev Hmoob Xyooj los yog peb hlob Ntsuab Txus, peb hlob uas zoo kos tau tso peb sawv daws tseg. Tej zaum thawj xyom cuab kav xwm lawv yuav ua nej tsaug lawm, tiam sis Hnub no sawv cev hauv lub koom haum, lub koom txoos San Francisco County. Kuv los ua nej ib lo tsaug na mog, ua nej sawv daws ib lo tsaug hais tias hnub no peb muaj ib tug tij uas nyob hauv lub koom txoos tau nruam sim peb cuab kwv tij tau txoj kev txom nyem txom nyem. Peb tsis pom qab txib tag tog zog, yog li thiaj li txib tau nej cov thawj lwm tub ncig thawj qav tub num txhua leej txhua tus tuaj pab peb cuab kwv tij nto dab rwb qhua, kom peb thiaj pom qab muab peb Hlob Zoov Kom no lub cev thaum coj los mus ua dab ua qhua. Yog li nej tseg qav tseg num tseg qoob tseg loo cia, nej tuaj nrog peb nyiaj tshaib zoo nqhis nyiaj no nkaus ntsis, thiaj li ua tau Hlob Zoov Kom lub ntees los mus zoo li no. Kaj ntug tag kis dab yuav tag qhua yuav ntxhee na mog. Es cov me tub me nyuam lawv me me, tej zaum tej tug lawv nco, lawv ntsib nej lawv yuav nco nej tus txiaj tus ntsig. Tiam sis cov me nyuam txawm lawv tsis nco los peb yog Hlob Zoov Kom cov kwv cov tij, peb yuav nco nej tus txiaj tus ntsig mus tsis tag tsis kawg na mog. Yuav ris rawv tuaj ntawm lub nraub qaum, kaj ntug tag kis nej tsis muaj tub muaj nyab tsis muaj ntxhais quas los tseg. Nej ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas, nej vam tsis txog peb cuab Hmoob Xyooj los peb kuj tsis pom qab yuav tuaj pab nej. Tiam sis yog nej ho quaj qw vam khom txog peb ib tug twg, tus tsis paub ces tej zaum yuav tuaj pab tsis tau nej. Tiam sis peb cov kwv tij thoob tsib to nrog, nej txib hlob peb ua hlob, nej txib yau peb ua yau na. Hais rau nej cov thawj qav tub num thawj lwm tub ncig txhua txwm, tsis tuav nej ib tug twg npe los ua nej sawv daws tsaug nawb mog. Dhau ntawd ua tsaug rau nyob li cov hauv qhua, txiv cuab tsav muam phauj txiv dab laug, tej cua nyab cua ntxhais xov txiv dab, mus rau lwm cov xav qhua txhua txwm nawb mog. Zaum no Hlob Zoov Kom nws tso peb tseg, peb quaj qw vam nej tuaj nrog peb nto dab rwb qhua. Nej xav ntawm Hlob Zoov Kom ib txhia, nej xav ntawm peb ib txhia, nej thiaj li tuaj nrog peb nto dab rwb qhua. Yog li cov me nyuam lawv tseem tsis nco nej tus txiaj tus ntsig los peb yuav ris rawv nej tus txiaj tus ntsig mus tsis tag tsis kawg. Hais rau nej cov hauv qhua txooj los puas xav qhua txhua txhua tus huv si na, ua nej sawv daws tsaug. Txuas ntxiv ntawd hais rau tag nrho cov kev neej kev tsav kev phooj kev ywg, kev txheeb kev ze, tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob hauv no, nyob lwm qhov tuaj. Hnub no Hlob Zoov Kom nws tso peb tseg, nej cov paub Hlob Zoov Kom los yog nej tuaj qhov no yog vim Hlob Zoov Kom yog nej phooj ywg nej ywg. Nej cov tsis paub Hlob Zoov Kom nej ho paub peb ib tug twg los nej xav hais tias peb yog nej txheeb nej ze. Hnub no peb xiam ib tug neeg thawj coj ntawm peb tsev neeg, nej thiaj tuaj nrog peb nto dab rwb qhua, tuaj nrog peb nyob zov hnub zov hmo. Tus luag hais tias tuaj nyob ib chim los yog txij yog ntsig, tus muab nyiaj muab txiaj tuaj nrog peb nto dab rwb qhua los yog txij yog ntsig. Es peb cov ntawm no yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig mus tsis tag tsis kawg na. Es kaj ntug tag kis peb muab Hlob Zoov Kom nws lub ntees dab ntees qhua no ua tiav, nej rov mus vaj mus tsev los thov kom Hlob Zoov Kom nws tsom kwm nej txhua leej txhua tus, kom nej tuaj los tuaj dawb tuaj huv, tuaj dawb tuaj zoo tuaj txog chaw, kom nej rov mus txog vaj kom txog tsev, mus kom hmab tsis dawm tes luag tsis dawm taw. Nej cov tuaj nrog peb nyob qhov no, nej mus txog vaj txog tsev kom nej mus khwv kom tau li lub siab xav, ua kom tau li lub siab ntshaw na mog. Qhov no yog ib lo lus thov los ntawm kuv mus rau Hlob Zoov Kom, es koj nrog tsom kwm tag nrho cov uas txheeb cov ze, cov kev neej kev tsav thawj lwm tub ncig, thawj qav tub num txhua leej txhua tus na, es koj pab tsom kab tsom kwm lawv kom lawv mus dawb mus huv mus dawb mus zoo, es kom lawv ua lub neej nyob tom qab los kom Lawv xav tau qhov twg ua tau qhov twg. Muaj ib lo lus no rau nej sawv daws txhua tus xwb. Dhau ntawd, nyob li uas Thawj Xyov Cuab yom, hais rau koj ua kwv, es koj muaj lub sij hawm no rau peb tuaj hais peb lo lus rau Loj Zoov Kos, ua koj tsaug nawb mog. Lub caij lub nyoog yeej paub hais tias peb tuaj yuav siv nej cov caij cov nyoog dhau ntawd nyob li cov thawj qav tub num txhawj lwm tub ntsig txiv qeej txiv ntsuas tswj kab kav xwm. Peb tseem tuaj siv lub caij lub nyoog ib me ntsis lawm los thov nej zam lub txheej nawb mog. Peb tuaj hais ob peb lo lus li no rau nej xwb, tuaj los nqa tsis tau dab tsi tuaj na, nqa tsis tau dab tsi. Tsuas yog ob peb nyuag duas nyob qhov no, peb cov tuaj qhov no muab leeg tau peb duas thiab tsis tag ntawd me me hauv lub koom haum tuaj, es tuaj mus pab rau peb tsev neeg ho coj mus pab dab lag qhua xwb. Txiv Zoo Lis koj los txais lub hnab no yom. Ces lus tham rau nej sawv daws muaj li no xwb na mog, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na.